kembali lagi di channel Squad War. Tadi pada video kali ini saya bersama Lena Sakti akan mencoba challenge. Ya dia. Gua tadi udah makan di hari. Kalau kamu lihat di sini kita bawa sebuah mie petir sama piting. Di sini kita makan bumbu-bumbunya teman-teman. Jadi ini bumbu-bumbunya yang cabai yang Gua masukin dulu. dihancur-hancurkan gitu guys. Jangan lupa tambah dulu. Ini kita belum campur dulu. Oke guys, kita campur-campur dulu. Sepertinya kita hanya Indominya ke sini. Nah, di sini kita sudah ada semuanya. Oke guys, jadi duduk dulu weh. Saya belum mencampurkan. Kamu sudah? Minyak ini belum. Saya akan tuangkan. Itu pasti pedes banget. Ini untuk nanti aja guys. Pertama dari mie biting dulu. Kalau kamu lihat ini bumbu-bumbunya. Ya udah gua mau pedes aja. Ini aja udah pedes kok. Kita taruhkan di sini. Enggak, gua nanti. Padahal ini sudah pedas ya guys. Tadi saya sudah coba. Tadi Sangat pedas. Apalagi muka nanti. gua bukannya kamikaze. Sekarang bukannya oli. Nah, kita aduk-aduk dulu guys. Sampai kita duduk jeda dulu guys. Oke guys, jadi di sini kita sudah mencampurkan. Bibir saya. Oke, dan di sini kita jeda dulu. Oke, jadi di sini kita akan makan guys ya. Nah, ini ya. Kalau Anda bisa lihat punya. Untuk mie petirnya nanti aja guys. Ini aja udah pedes ya. Lihat. Ada merah-merahnya. Itu cabainya guys. Tuh. Ya guys. Merah-merahnya itu tandanya puas banget. Gua pengen minum dah. Ampun gua. Udah, gua mau habisin Oke, dulu. kita jeda dulu guys. Oke guys, di sini kita akan mencampurkan mie petir. Nah, lihat guys. Anda bisa lihat. Oke, kita akan aduk-aduk dulu. Di sini Anda bisa lihat sangat pedas banget. Lihat guys, tolong adukan. Aduk. Kau ya. Oh, enggak. Ya, wes. Ya seperti ini ya guys tuh. Bentar gua pegang ini kameranya. Lihat ya. Duh. Parah banget guys. Kalau kamu lihat tuh. Ampun gua guys. Oke, kita jauhin kameranya dikit ya. Dan di sini sangat merah sekali. Lihat guys. Merah sekali.
tiba-tiba tuh namanya mie samyang ya. Tapi lebih pedas mie samyang ya teman-teman. Kapan-kapan kita akan beli mie samyang. Tapi gimana? Tadi gimana? Minum gua. Bau banget kan? Kalian kan udah mesti minum. Tidak dulu, tidak. Ya. Oh guys, sementara dulu kita akan jeda karena dari Reza Sakti kepedasan guys. Oke. Tadi kita baru minum guys. Sabar, ini ujian guys. Kalian bisa lihat Kalian juga bisa lihat tadi cabenya itu banyak, sekarang sedikit. Gua makannya cabai semua. Oke, kita coba segini. Segini ya guys ya. Duh, lihat guys. Ini segini ya. Ampun guys, gua. Yang squad 2 dan 1 hilang ya? Belum. Di mana dia? Belum. Al-Walidain Anugrah tidak ada guys. Tapi kita nggak tahu dia di mana ya. Mungkin di rumah kemarin guys. Ini Semini. Tinggal Semini guys. Segini. Semini. Tinggal sedikit. Kita akan makan. Ada dikit guys. Nah, guys, tinggal dikit. Habis. Jadi kita udah kepedesan. Gimana videonya? Kalian bisa rasain sendiri. Kalau kalian bisa rasain sendiri mie petir plus Indomie atau Indomie gak apa-apa juga. Yang penting mie guys. Wah, Ini rasanya hampir seperti mie samyang. tapi beda mie samyang guys. Tapi ini tuh gimana gitu ya guys ya. Terlalu pedas gitu ya guys ya. Oke guys, jadi cukup sekian video kali ini. Jangan lupa like di bawah, komen juga di bawah, dan subscribe channel gue juga. Dan jangan lupa subscribe di channel gue dan subscribe channel. Oke, gue hampir teler guys. Guys, sekian dulu di episode kali ini. Sampai jumpa di next video. Goodbye.